Good morning all. Welcome to week 5, day 1 standing. It's a new week, a new challenge and a new start. And we want to know how was last week's progress? How are you feeling about a new challenge and a new chance to work on another project? You can share your stand up here or before the lights. Yeah, you can share that. And if there is anyone who is willing to present last week's work, we will be happy to about that. So who's going to start? What was last week's project? We can Joseph, you can continue. Okay, thank you. Any and chigra gata wayno ahun lemsali then unity station locally berem yesara nor an ergal mana mange ahun lemsali lik tensor from kachalam bohala then sanadergo push sanadergo requirement to take station ndezi ayinet file cannot be accessed mundu download marak achilum mana mbulo reject yadergwal entununa requirement to take still egepten yanne matfat na yalleben ways ndiu fail yadergen enten requirement to take up to reach one enten isen fail mail test no matakam yalleben just best practice mundu no miro lemok በመጫን ያከተው ኢፎክ ነው አዋይ ይሄ ሞጁል የለም ነው ምናምን አለኝ አሁን ቴንሰርፍሎ ስጭን ቴንሰርፍሎ ክላይንት ነው ምናምን አብሮ ተጭኖ ነበርና እንትን ሰው ይሄ ሞጁል የለም ሪጀክት አድርጌዋለሁ እንትን ምናምን ብሎ ስላለኝ ያ ሪኳየርመንት ዩኒት ቴስቲንግ ነው እንዳንዴ እንደምት ፈልጋት ይችላል ኖርማሊ ወሰሰተ ምን እንደ እንትን ሞጁል ማግኘት ኢንስቶል ኢምፖርት ሲያደርግ ኢንስቶል ሲያደርግ አቀጥመኛ አይደል ግን ለቀጥም ይችላል ግን ኢትስ ቤተር ቱ ኢንክሉድ ኦል ዘ ሪኳየርመንትስ ፕሮጀክቱ ላይ ያ በተጠቀማቸው ሪኳየርመንቶች ካሆኑ እና ራን ታይም ኢንቫይሮንመንት ላይ ግዴታ የሚያስፈልጉ ስለሚሆን ስፔሲፊክ ቱ ኢንክሉድ ዘም ኦል ዳት አባውት ዘ ስፔሲፊክ ኤረር ሱን ኢንስቶል ሲያደርግ እሱ ላይ we can discuss it. ለምን ፌል እያደረገ እንደሆነ you can see it but if you need it for that project it's the best practice include ማለት ነው the best practice ብቻ ሳይሆን ግዴታ ያስፈልጋል production environment ላይ ያን እንትን ካስፈልግ የሚያስፈልግ ከሆነ ለፕሮጀክት ግዴታ አድርገን ተመጣጣለበት but install ለማድረግ ለምን ምን ያልቻለው ቢለው we can see how was the project general this week was a bit challenging I finished it yet አመሰግናለሁ እና የዊክ 4 ፕሮጀክት ቻሌንጅ አሪፍ ነበር አጠቃላይ ካለፉት 4 ወይም 5 ሳምንታት ውስጥ ብዙ ኤክስፒሪየንሶችን አግኝቻለሁ የተለያየ ዴታ ሴቶችን ላይ መስራት እነዚህ በጣም ትልቅ ኤክስፒሪየንስ ነው በተለይ ላርጅ ዴታ ሴቶች ላይ አናሊሲስ መስራት ፕሪዲክሽን መስራት it is a good experience that I gained from the last couple of weeks week 4 ላይ አሪፍ ከባለፉት ዊኮች እንደውም week 4 ላይ ያለው እንትን ቻሌንጅ በጣም ተመችቶኝ የሰራሁት ቻሌንጅ ነው የኔቸር ኦፍ ዴታው የተሻለ ነው አሪፍ ነው እኔ እንደሚመቸኝ አይነት ዴታ ነበረ አናሊሲሱም ደስ የሚል ነው አውትፑቱ ደስ ይላል ፕሪዲክሽኑም እንደዛ ነው አጠቃላይ የሰራሁት ምንድነው ያው exploratory analysis-ን ሰርቻለሁ እሱ ላይ የተለያዩ ኢንሳይቶችን በማግኘት ሞክሬያለሁ ሪኮመንዴሽን ወይም ለማርኬቲንግ ቲሙ ይሄ ቢሆን የሚል ሪኮመንዴሽን ለማስቀመጥ ሞክሬያለሁ አይ ኦልሶ ትራይ ቱ
በተለይ ፕሪ ፕሮሰሲንግ ላይ ኢት ኢዝ ቬሪ ቻሌንጂንግ ቱ አይደንቲፋይ ዘ ሞስት ዩዝፉል ፊውቸርስ ኤንድ ኦልሶ ኤክስትራክት ፊውቸር ኢንጂነሪንግ አጠቃላይ ቻሌንጅ የሚባለው ነው ለማሽን ለርኒንግ። ምክንያቱም ሞስት ዩዝፉል የሆነውን ፊውቸር ኤክስትራክት ማድረግ ምክንያቱም ኢንጀነራል የተሰጠውን ቫሪያብል ወይም ፊውቸር ትሬን ብናደርገው የተሻለ አውትፑት ላናገኝ እንችላለን። ነገር ግን ያንን ሪኢንጂነር አድርገ ነው ኒው ፊውቸር ኤክስትራክት ካደረግን በኋላ ወይም ክሬት ካደረግን በኋላ ያንን ኤግዚስቲንግ ፊውቸሩን ማስወገድ እንችላለን። ከዛ የተሻለ ፕሪዲክሽን ልናገኝ እንችላለን ማለት ነው። እሱ ላይ አይ ትራይ ቱ ፎከስ ኦን ዳት ኤንድ ኦልሶ በትራዲሽናል ማሽን ለርኒንግ ተጠቅሜ ትሬን ለማድረግ ሞክሬያለሁ። የተሻለ አውትፑት ለማግኘት ሞክሬያለሁ። ኤንድ ኦልሶ ያንን እንትን ካግል ላይ ሳሚት በማድረግ ፐርፎርማንሱን ኢምፕሩቭ ለማድረግ በጣም አግዞኛል። በተለይ መጀመሪያ ሳሚት ያደረግኩት ቀጥሎ ያደረግኩት ከዛ ደግሞ ያደረግኩት እየተሻለ ፐርፎርማንስ እንዳገኝ አድርጎኛል። በተለይ ያገኘሁትን ሪዛልት ፕሪዲክሽን ሪዛልት ካግል ላይ ሳሚት በማድረግ ማለት ነው። ሌላው ከትራዲሽናል ማሽን ለርኒንግ ወደ ዲፕ ለርኒንግ፣ ምክንያቱም እነዚህኞቹን ማሽን ለርኒንጎች ትራዲሽናል እያልናቸው ነው አሁን ላይ፣ እነሱን ትተን ወደ ዲፕ ለርኒንግ ኤአይ እየገባን ስለሆነ ዲፕ ለርኒንግ ላይ በተለይ ታይም ሲሪስ አናሊሲስ ላይ ታይም ሲሪስ ፕሪዲክሽን ላይ ለመስራት ሞክሬያለሁ። ያለውንም ጋፕ ምንድን ነው ችግሩ ያገኘሁትን ማለት ነው ታይም ቢገኝና በደንብ መስራት ቢቻል ፐርፎርማንሱን ኢምፕሩቭ እያደረግን የተሻለ ሪዛልት ማግኘት እንችላለን። ኦቨርፊቲንግ ለማግኘት ሞክሬያለሁ፣ በተለይ በትሬኒንግ እና በሎዝ መካከል በቴስቲንግ ያለው ጋፕ የተወሰነ ኦቨርፊቲንግ አለ። እሱን ሃንድል ቢደረግ የተሻለ ደግሞ እናገኛለን ማለት ነው። ይሄ ሌላው ኤፒአይ ዴቨሎፕ አድርጌያለሁ። ትራዲሽናል ማሽን ለርኒንግ ላይ ያገኘነውን ሞዴል በመጠቀም አዲስ ዴታ ኢንተርፌስ ዲዛይን አድርገን አዲስ ዴታ ኢንፑት በማድረግ ዘን ያንን ፕሪ ፕሮሰስ ማድረግ ልክ እንደ ማሽን ለርኒንግ ሞዴሉን ትሬን ስናደርግ እንዳደረግ ነው። ዳታው ፕሪ ፕሮሰስ ይደረጋል፣ የማንኛውም ኢንፑት ዴታ እሱን ፕሪ ፕሮሰስ አድርገ ከዛ በኋላ ሴል የዳታ የስቶር ሴልሱን ፕሪዲክት ያደርጋል ማለት ነው። እሱን ሰርቻለሁ ማለት ነው። ይሄ ነው አጠቃላይ ዲስ ውክ የሰራሁት። Thank you, Asif. That was a brief reflection on the past week, the whole 4 weeks experience. Thank you for sharing us your experience and what you have gained throughout the projects. I appreciate you sharing your reflection on all the projects and specifically on the last one. Thank you, Asif. And you have done an amazing job. Great guys, what about the others? How was the last week project? How are you feeling this week for the new project? You can just write in the chat, but if you do, we appreciate it. Our one is so much in the interim, or library. You can just write on the chat box. This week was a bit challenging. I haven't finished it yet because my PC keeps getting stuck. Okay, I hope you used some computational in the collab in Kaggle or Gnab. Yes, I don't know. Next time in the swing of the English. Thank you for sharing. Elisha, you can continue. አይ ቲንክ ይሰማል አይደለ? ጥሩ ነበረ በጠቅላላው፣ ግን አንዳንድ አስቸጋሪ ነበር እውነት ለመናገር። ማለት ሞዴሉን ትሬን ስናደርግ በትሬን ዳታ እና ኦልሞስት የእኔ በጣም ረጅም ሰዓት ነበር የፈጀው። አይ ቲንክ ሚሊየንስ መሰለኝ ዳታ ሴቱ ያለው እና ትንሽ እሱ አስቸግሮኝ ነበረ። ገና ግሩፕ ላይ ገብቼ ነው ያየሁት ቻት የተደራረጋችሁት ነበረ ን ከሱ በኋላ ነው ሶልቭ ያደረግኩት። ለዛም ላመሰግነው፣ ፕላስ ደግሞ እንደ ዊክ አሪፍ ዊክ ነበር ከባለፈዎቹ።
almost in the machine learning with the Munda data engineer, Arif Insight Ab internal. Almost Madag Mitchell Madet, only Yetakabana, Bazuki at Ragnacho task coach, like a time, but I'm Arif Nacho Yasvalo. In general, room number we could finish a cigar in a better. Thank you, Elisha, for sharing your stand-up and your experience on the last week project. Thank you. Who's going to be next? You can either, I appreciate if you can. Marathon to the corner, open up that mega to the forum. The city, you can never. It's okay, you can just write on the chat. What? Get a check and continue. Okay, let's say I'm a second. Overall, yes, I'm in Tarish Nabera again, and I got a me challenge in a better name in the no model on train Karakutwala, Savior Akut. Dot picking file size what I'm telling about almost what a Arachibi Akawabi name it up in you know. Yeah, random forest model, random forest and the exige boostem, no, the LTC model mockerach on a barrel. So train at Riki and Nasunasin are shallow. Maybe a deep learning technique training time to miss time you see that. Yeah, Sundamokagil Bamatakan just solve Lamarak Mokriallo. በተለይ ኢፖክ ሳይዙን ሲጨምረው ብዙ ታይሞችን ይወስድ ነበርና ከዛ ውጭ ባለው API ወደ API ላይ ስመጣ እሱ ትንሽ አልጨረስኩትም ማለት ዲፕሎይ ለማድረግ እሱ እንጂ ሰርች ነበርና ዲፕሎይ ለማድረግ ቴክኒክ ያነበብኩ ነበር የተላዩ ፍሪ ሰርቪሶችን ፕላስ ደግሞ train yarakut model github lay silalnebere andet local lay malat yehona cloud service lay tetekme yeneberegin train yarakuten modelun wodez upload arriye be api andet metekem chilalle yemilon negoroch iyayyo nebere na salcharso ne yekerro deployment technique kun kaza uch yarluten almost yallon taskun achieve lamareg mokir yallona overall arif nebere yenebere week malatno. Okay, thank you, Getacho, about the deployment. File large mode or serve madraga platform is still a mess, but some challenge in order to me chilling a calendar localized kind of regard. Now, if I'm the color for this week for last week's project, it's enough. So, again, deploy Hulay, Futsaro, full task visualized that of the deployment and Dalla Hulay in the task, but no model ML flow, then it's well in the tracking, the Latin track mark and the touch of the whole, then on the top of no deploy, it's okay, Malatino deployed under the last answer for the last week's for 1 week project, it was okay. Deployment, but I'm interested in that. But you're like, no, I'm not going to talk about that. That's great. Thank you for sharing your reflection on last week's. What about this week's? How ready are you? Have you seen the challenge document? You don't have to, but how ready are you for new challenge generally? New chance to work on another project, not a challenge. This is challenging. It won't be that challenging. Why do you say that? Whenever I ask
or about others. You can share your feeling or your reflections about past week or your energy or your feeling about getting the chance to work on another new project. You can share anything. This is standard. Abraham, you can continue. ያ ከሌሎች ዊኮች የተሻለ ታይም ያገኘውበት ነበር እና የተሻለ ነገር ለመስራት ሞክሬያለሁ። አስ ሶስት ሞዴሎችን የተጠቀምኩትኝ ትራዲሽናል ማሽኖች ላይ ራንደም ፎሬስት የተወሰነ አውት ፐርፎርም አድርጓል። ከዛ ዲፕ ለርኒንግ ሞዴል ደግሞ ሊስቴም ነው የተባለው እሱን ፐርፎርም አድርጌያለሁ። ኦቨርፊቲንግ ምናምን አላጋጠመኝም። እኔ በደንብ ስቴብል የሆነ ትሬኒንግ ላይ ነበረው። እሱና ያለው ነገር ያው ሞዴሉን ፑሽ ማድረግ አይችልም። ሞዴሉን ፑሽ ማድረግ አልቻለም። ትናንት ቅድም ማንኛውም ሲያነሳው እንደነበረ ላርጅ ፋይል ምናምን ነው የሚለው በኮላም ምናምን ሞክሬያለሁ፣ ግን እሱን ፑሽ ማድረግ አልቻልኩም። ኤኒዌይስ ግን ትሬኒንግ አድርገን እዛው ሎካሊ ላይ ኤፒአይ ምናምን ትምላለ ነው data collection is unique. You will talk a lot about data collection, and the data collection is not that hard for this project, but you will get to a brief introduction, I think, on the next session. I don't think I'm better than that. You can just talk now. Your mic and talk wherever. Or anybody else want to share your stand-up. How was your last week's challenge, and how ready are you for, how are you feeling for the new challenge? Just you can talk about that. هو نفتح ما فكرت على طول كان بايت على الشات بوت بك قال لي ኦኬ ያ ላስት ዊክ ዊክ 4 ማለት ነው። አይ ዊክ 4 ከሌሎች ዊክ ብዙም ግዴ ስለ ነበር በስራት ፎከስ አድርጌ አልሰራው። ያ ብዙ ስህተቶች ይኖራሉ ስታዩ እንዳደነግጡ እዛ እንትኑ ላይ እና እንኳን እንትን ራሱ ይሄ ሞዴል ራሱ አንዱን ነው ትሬን ያደረኩት። የራንደም ነው ያው ቻት ውስጥ ገብቼ ነበር ራንደም አሪፍ ነው ሲሉ ያው ከዲሲዥን ትሪ ስለሚበልጥ ቀጥታ ራንደም ነው የሰራሁት። የኤልኤስ ዲፕ ለርኒንግም እንዲሁ ዝም ብዬ ኤልኤስ ሞክር ያለው፣ ግን ያው ቫሊዴሽን ሎስ ምናምን በጣም ብዙ ሎስ ነው የነበረው። እሱን አይቼ ግን ያው እንዳላየሁኝ ነው የቀጠልኩት። ከዛ ዲፕሎይመንት ለማድረግ ያው እና አብርሃምም ሲያነሱ ነበር ወደ ጊታብ መላክ ስላልቻልኩ እኔ ያሰብኩት ያው ዶከራይዝ አድርጌው ከዛ ሬንደር የሚባል ዌብሳይት አለና እዛ ላይ በዶክራብ ፖስት ማድረግ ሞክሬ ነበር። እሱን ማታ አልደረሰልኝም። ያው ኮኔክሽን 2 ምናምን ጂቢ ስለነበር ኮኔክሽን ብዙም ፈጣን አልነበረም። ግን እንደዛ ለማድረግ ሞክሬ ያለው ዶከራይዝ አድርጌ ነው የላስት ዊኩንም ሰብሚት ያደረግኩት። ዲፕሎይም አላደረግኩም። ዚስ ዊክ ደግሞ ያው የባለፈውን ለመካስ በደንብ ምሰራ ይመስለኛል። ፈጥሮ አይታወቅም፣ ግን በደንብ ለመስራት ሞክራለሁ ዚስ ዊክ። ኦኬ ቴንክ ዩ እንደ ቃሉ ዊ አንደርስታንድ ኤቭሪ ቻሌንጅ ዩ ማይት ሃቭ ሶ ኢትስ ኦኬ። ሁሌ እንደምንለው አቲንግስ ሁለክ እንደ ቃሉ እንዳለው ኢቭን ኢፍ ዩ ሃቭ ታይማችሁ በጣም ስትሪክት ሊሆን ይችላል አንዳንድ ዊክ ላይ ምናምን፣ ግን ትራያስ በቃ የቻላችሁ ስን ያህል ፈርታችሁ ደስ ሰሜቴት አንደነግጥ የሚለቃና እንድ
I don't know deep in how deep in that given Docker deployment, especially render lemon cracker demo. You're good. So thank you. Who's going to be next? Eton? Yes, I'm a second hello. The last challenge, the task challenge for Imbalo, Arif Nabera, Kero with Shal Arif now. Imajemero, Kamajemero Sunasa, Idioga, Arif Sarichalo, then Hulatanya Redomino, a traditional room, but with random forced regulator, Modelo Chin, but then Arif Argus Sarichalo. Kimdina got any challenge again with a deep learning list in Matawa, merely stimulated. መጀመሪያቀን በንት ሞክረው ነበር ኮላብ ጋር ሞክረው ነበር ማታሪ ነበር ይሰራውት ዘን ፒሲ ዩስ አዘጋ ነበር ያደርኩት ይመስለኛል ለዛ ነው ዘን በበነጋተው ጧት የዛኒራን ሆኖ ሊነበረ በበነጋተው ጧት ሲሰራ ሊሚትን እንጨርሳል ይያለ ትናንትና ቻለኝ ሲያረጋኛለ እሱ ነበር እስከ ማታረስ በቃ ሊሚት የለህም ይጨርሳል ብሎ በኖርማል በሎካል ራም ነበር ወይና ፕሮሰሰር ነበር ሲጠቀም ነበር እሱ ደግሞ 12 ጂቢ ብቻ ነው ኮላብ ለሚሰጠው ልክ ራን ሳደርገው ስቴሽነሪ ሞን አለሞን ቼንጅ ቼክ ለማድረግ እሱን ራንስ አረገው አውቶማቲካሊ ራሙ 12 ሲደርስ ክራሽ ያረግና ይመለሳል ዲስታርት ያርጋል ካርናሉ ማለት ነው ዘይም እንደዚህ ያረገ በጣም ቻሌንጂንግ አረገኝ ካግል ላይም ገባውኝ ካግል ላይ ደግሞ ጂፒዩ ሊሰጠኝ አልቻለም አይ ዶንት ኖ ያው ጀማሪ ስለሆንኩ አላቅም ካምፒውተር ሰርች በታላቅም ካግል ላይ አማራ ሰጣው ወደዛ ሄጄ ገብቼ ሞክሬ ነበር ግን ጂፒዩ አልሰጠኝም ዛጋም ራንስ አረገው ሊሰራልኝ አልቻለም ዘይና አማራጭ መጨረሻ ላይ ምንድነው ኮዶችን ብቻ ነው መጀመሪያ ቀን ራን ሆሊ ስለነበረ ፐርፎርማንሱ ለማሻል ብየው እንደላተናንተና ራን ያረኩት ነበር ስለዚህ የዛ የነበረው አውትፑት ራሱ ሪሲት አረጋብኝና ኢቭን እንደዚህ ቫሊዴሽንና ትሬኒንግ ሉዞችን ራሱ ኮፒ ሳላረጋቸው ነው ታያለብኝ ዜና ማራጨ መጨረሻ ላይ ወደ VS ኮድ ላይ ኮዱን ነው ዝም ብዬ አምጥቼ ኮፒ አርጌ ራን ያረኩት ኮሜንት አርጌዋለሁ ኮዱን እያንዳንዱን ምክንያቱም ዛጋ ሰጥቶ ስለላየሁት እዚህ ጋር ኮሜንት አርጌ ፑሽ አርጌዋለሁ ዝም ብዬ ከዚህ ውጪ ሌላ ማራይ ስለላልነበረ ነው ሌላ ደግሞ ዲፕሎይመንት ላይ API በ ፋስት ዲፒአይ እንደ ዲፕሎይ አርጌ ነበር ዲፕሎይ ማለት ክሬት አርጌ ዘን ሪንደር ላይ ነበር የሞከርኩት ነው ዶከራይዝ አላረኩትም ግን ፋይተን በፋይተን ኮዷ ነበር ከጊታብ ላይ እንት ላርገ ነበር ግን መጨረሻ ላይ እንደነ ያለኝ ይራሩ ሁሉም ነገር አሪፍ ነበር ግን መጨረሻ ላይ ሞዴላችንን ፑሽ አላረኩትም ወደ እንት ነው ወደ ጊታብ ይሄም ላርጅ ሳይዝ ስለነበር ነው ስለዚህ ሌላ ሄ ደግሞ ሌላ ታስክ ስለሚጠይቅ መጨረሻ ላይ ሰዓት የማለቀ በዚህ ምን ያለቀ ማለት ነው እንዴት እንደሆነ ጨርሻለሁ Thank you Gitan for sharing your reflection on past weeks projects yeah this weekend I think an accomplishment of resource collab or another one እኛም እንትን ያለው alternative መጠቀማቸው አይቀርም ግን አሁን from this previous experience most of all about and the norm is allo collab runtime usage actually at least I think 12 hour limits allo collab so the lab bit and it's not I like it says that for example pre-processing on pre-processing or prior taskochen taklalla cherso save adergo runtime on yan checkpoints save adergachu runtime on yan on madrek yaw optimum usage you will get used to it gen indeza no ka ye kagel or any free this tool exhaust karagachut limit inorallna yeah from previous week experience statu optimum usage this week or actually yes wallo አርስ ነው እንት ዶክራይዝ ግን ፎር ዘ ኔክስት ፕሮጀክት ዶክራይዜሽን ወክርሽ ይት ወዛ ስፔሲፊ አንድም ዲፕሎይመንት ላይ ሞዴል አላገኝ ቢለ ዳስ ፕሮብለም ስለሚሆን ትራይቱ ኢንክሉድ ዶክራይዜሽን ኢን ዩኒት ቴስት ፎር ዘ ስኔድ ኦን ዘ ዊክ ቴንክ ዩ ፎር ሼሪንግ ኤንድ ኖ አይ ቲንክ ኦፍ what else what about others from verified the miss for gpu yeah just like it on nothing hello to you is there anyone who want to share their stand up
አስተንደቦ ሼር ማድረግ እንፈልግ ካለ ለትስ if from you guys, otherwise we can end this session, and if you have time you can go through, just if you have time you can go through the challenge document and be ready for the next challenge introduction session. But if you have time, if you don't have time, it's okay. There will be a brief introduction about the challenge. So if you wanna, or the last time, if you share with anyone who wants to share, we can accept our own tour and just in the session here. Thank you guys for being here and share your reflection, share generally about your stand-up. Have a nice day.